Al-Quran, baca sholawat, cumanya kada maajar. Nah berarti itu ngarannya makom Nabi ngarannya. Nah itu telah. Nah nang 313 nih pulang dipilih ya nang menjadi 25. Kan jumlah Nabi seberatan 25 telah. Nah nang 25 ini pulang, ini nang 25 ini nang wajib kita nang apa ngarannya wajib kita tahu yakin bahwa itu Nabi. Jadi nang 313 kada wajib. Apalagi nang 124.000 bah tohok mah hafali ya kalah. Tohok mah hafali. Sampai wah ini nomor HP kita dah hafal. Nah apalagi nang 124.000 ini. Jadi nang wajib dihafali 25. Nang 25 ini pulang nang terpilih yaitu ngarannya ulul azmi belima. Ini nang terhebat pulang nih lah nang di antara 25 tah nang terhebat pulang 5. Nang 5 ini nang paling hebat pulang 1 yaitu adalah Rasulullah ya. Jadi kita untung napa diisi Nabi Rasulullah Abdalul makhluqina alal itlaq, paling abdul makhluk secara mutlak. Di pintangan mana aja Rasulullah nang terhebat. Di pintangan menjadi suami Rasulullah nang paling hebat. Di pintangan menjadi guru Rasulullah nang paling hebat. Di pintangan menjadi pimpinan perang Rasulullah nang paling hebat, Abdulul makhluqin alal itlaq. Di pintangan penyabar Rasulullah nang paling sabar. Penyukur Rasulullah nang paling syukur. Nah itu tah. Nah nang 124.000 ini 124.000 ini ya itu terkumpul di dalam bilangan Muhammad dalam jumlatul kubro. Jadi hitungan itu ada dua. Ada jumalul kubro ngarannya, ada jumalul sugro. Cuma lu kada ingat lagi mim berapa? Itu ada hitungannya tak? Ha berapa? Mim berapa? Dal berapa? Itu dijumlahkan ya nang jumlah nang tadi. Jumalul kubro ngarannya tak? Langsung itulah. Nomor 1 Nabi Adam di bawah tah. Nang babulat-bulat nang halus-halus. Hitungi jatuh 25 tah. Nabi Adam. Adam nomor 1 Nabi Adam. Adam itu berasal daripada adimul ar. Apa bahasa kitanya kumpulan tanah. Adimul ardi wal ma, kumpulan tanah, kumpulan air. Ya kan bilangnya kita hendak mau olah wadah itu apa ngarannya gelapung tambah banyu kan kayak itu. Tanah ditambah banyu, gasan mau olah Nabi Adam nih. Jadi kesannya tanah itu diambil daripada berbagai macam tanah yang ngarannya kumpulan tanah. Makanya kulit manusia tuh beda-beda. Ada nang putih, ada nang apa hirang, ada nang apa ngarannya hirang pun terbagi dua juga pulang. Ada nang hirang hitam gajar, ada hitam manis, ada hitam lotong ya Allah. Nah itu tuh. Nah, lain kulit kita nih dipadahkan putih kada, dipadahkan hirang kada. Napa ngarannya? Habuk ya Allah. Nah itu tah kulit kita dah. Jadi kita nih berkumpul lawan orang hirang kita putih. Nah itu telah berkumpul lawan orang hirang kita putih. Badang sanak tuh bian hebatnya juga adalah badang sanak tak antara kakak lawan ading terkadang kulit beda. Jangankan akhlak, kulit kan beda. Nang kakak hitam manis, nang ading putih. Atau nang kakak putih, nang ading hitam manis, ada juga pulang. Nah itu, ya Allah Ta'ala maha kuasa daripada tuangannya sama, ya Allah pabriknya sama, tempat mengandungnya sama. Itu dah. Nah kemudian pulang. Kumpulan air itu kena jadi akhlak. Makanya akhlak manusia itu beda-beda. Yalah, ada nang penyarekan, ada nang sendu aja orangnya, ada nang kuricih bebander kan. Berdua beading tuh beda. Ada nang kakaknya bilang pemander, nang adiknya mah pendiam. Ada juga pulang nang kakaknya pendiam, nang adiknya pemander benar. Ada juga. Nah itu macam-macam manusia dah. Nah kemudian pulang.
Cuma ada pang bidan tuh berucap, cuma bujur kadanya wallahu alam. Seikung bidan aja pang jer. Handak putih itu jer waktu hamil banyaki makan tarung. Nah, inilah waktu hamil adalah handak putih ujar. Enggak ada tahu jo bujur kadanya. Itu adalah mun kebanyakan kalau pena biru bener ya. Nah itu ujar. Makanya biasanya santriwati tah bilanya ketujuh makan tarung tuh keputihan biasanya. Itu tuh keputihan tuh biasanya tuh. Nah itu ujar juga bujur kadanya wallahu alam. Ada juga aja supaya putih mau olahnya batarang. Nah, ada juga ya bila mau olah bakadap kadap juga kulitnya jenna wallahu alam. Ya bilanya habuk ya pakai pelitaan. Nah itu wallahu alam bujur kadanya kada tahu ya Allah. Ya intinya sudah ditakdirkan Tuhan. Nah itu tuh. Tarung ya banyak yang makan tarung. Nah itu Nabi Adam tadilah. Napa doa Nabi Adam? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Nah itu doa Nabi Adam ketika keluar daripada surga tah. Kada diampuni Tuhan, kada diherani Tuhan gara-gara memakan buah khuldi. Cuma ada hikmah kenapa jadi Nabi Adam itu memakan buah khuldi, itu ada hikmah. Bahkan di dalam kitab tafsir Sawi ujar Ibnu Arabi, seandainya aku jadi Nabi Adam, aku makan ba'astilah buah khuldi itu. Jadi kita jangan sangka jahat dulu Nabi Adam. Ujar Ibnu Arabi, seandainya aku jadi Nabi Adam, aku makan ba'astilah. Kenapa? Karena dengan memakan itu lahirlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian ulang. Rabbana zalamna. Jadi ketika Nabi Adam berdoa lawan Tuhan, ya Allah, dengan berkat Muhammad ampuni dosa ulun. Jadi ujar Tuhan, Dam, tahu di mana ikam lawan ngarannya Muhammad? Padahal manusia yang pertama ikam. Ketika ulun keluar daripada surga, ulun melihat di pintu surga itu bertulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ngaran Muhammad itu disandingakan lawan ngaran pian kan, la ilaha illallah Allah nih, Muhammadur Rasulullah Allah lawan Muhammad betatai. Nama nang disandingkan lawan pian berarti nama itu nama nang pian muliakan, nama nang pian sayangi. Ujar Allah Ta'ala, napa jangankan dosa ikam damai, dosa anak cucu ikam adalah ikam mintakan ampun dengan berkat Nabi Muhammad, dengan berkat Muhammad kok ampuni seberataan dosa juriat-juriat ikam. Kenapa lagi dosa ikam aja? Nah kayak itu tabawa ngaran Rasulullah. Iya nang Nabi Adam diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi Nabi Adam tuh otang jasa juga lawan Nabi. Kenapa? Diampuni berkat Rasulullah. Bahkan Nabi Adam kawin di dalam surga pun berkat Rasulullah juga kan kayak itu lah. Kisah sejarah lalakian lawan babinian nih. Jadi Nabi Adam diciptakan, jadi Nabi Adam di surga lah nyamannya, cuma pasangan kadeda kada nyaman juga. Istilah rumah singganalan tingkat 2, cuma sing binian kada nyaman juga. Itu adalah. Jadi waktu Nabi Adam guring, nah disitulah Allah Ta'ala menciptakan Siti Hawa. Jadi Siti Hawa itu diambil dari tulang rusuk Nabi Adam nang sebelah kiri. Itu tak sebelah kiri. Kanan lawan kiri baik nang mana? Baik kanan buktinya makan tangan kanan, behera tangan kiri. Sebuting sudah kekurangan babinian adalah. Kemudian pulang diambilnya pulang nang pengkor. Tulang rusuk nang pengkor. Kalau hendak betakon nah nang pengkor lawan nang kujur bagus nang mana? Nang pengkor ya. Nang kujur papan lah jangan memaham ke lain. Papan telah kujur lawan pengkornya tuh benar orang memilih nang kujur. Atau galam ya Allah, ada nang pengkor, ada nang kujurnya tuh benar memilih nang kujur daripada nang pengkor. Nah itu 2 sudah kekurangannya. Nomor 3 pulang diambilnya di waktu guring. Guring nih lah lawan bangun bagus mana? Bagus bangun daripada guring. Apalagi di sarwan tak guring ya nang kada dapat masih itu. Nah, jadi itu bagus. Bagus apa bangun daripada guring. Nah 3 sudah kekurangan babinian dah. Itu tapi ada hikmah seberataan. Kenapa jadi diambil waktu guring? Jawabannya seandainya diambil di waktu Nabi Adam bangun, maka kadeda lalakian nang hendak lawan babinian. Kenapa? Ngaran dicabut tuh sakit. Justru itu diambilnya di waktu guring supaya kada kerasaan.
Nah itu tah hikmahnya, di antara hikmahnya tah umbah bangun Nabi Adam kan guring tadi lah ciptakan Siti Hawa, umbah bangun Nabi Adam langsung hendak meragap lawan Siti Hawa ya mulai bahari juga sudah nih lah. Nah itu ujar malaikat, hadang dulu, sabar dulu, bayar dulu maharnya, wahai malaikat, kenapa maharnya? Ujar malaikat Jibril, maharnya ikam bersolawat lawan Nabi Muhammad. Ada satu riwayat 10, macam-macam riwayat nih lah, anggaplah 10. Ikam bersolawat lawan Nabi Muhammad, Nabi di akhir zaman 10 kali. Ya nang Nabi Adam bersolawat tak lawan Rasulullah. Nah umbah Nabi Adam bersolawat lawan Rasulullah, akhirnya dikawinakanlah Nabi Adam lawan Siti Hawa. Nah, jadi Nabi Adam lawan Siti Hawa tuh kawin berkat Rasulullah. Solawat menjadi maharnya. Ya kayaknya wah inilah ya, kawin tuh pakai solawat aja nih ya lah. Nah itu telah nyaman banget kada denang bujangannya lagi tak. Kami bilang ada datang lawan anakku baca dalail sahatam. Nah ya Allah model kayak itu tuh keren banget nangga itu tak, insyaallah hafal dalail sedin ngede gompangan supaya gratis nah ya lah. Ada ini mendengar berapa? Ika mah lawan anakku 50 juta, oma bahalus ampun pondokan mendengar 50 juta. Nah bang, kitab Ihya dijual kada mayo ya Allah. Tilam juga bilang banyak nang lobang-lobangnya juga pulang. Enggak itu tah kada mayu dijual. Mendengar 50 juta bahalus nang ada ya Allah. Nah, itu. Ada sedikit kisah Nabi Adam tapi ya. Ketika Nabi Adam keluar dari surga, Nabi Adam tuh sawat membawa 4 daun ya. Nah, mulai dari surga tuh sampat membawa 4 daun. Ada nang beelang, kijang kalau ada salah nang beelang. Diberikan Nabi Adam daun tadi, dimakan oleh gozalah ngarannya tah kijang. Iya nang napa? Ada timbul minyak misik jadinya. Kan misik itu berasal daripada kijang dah. Datang pulang wanyi lebah. Nah itu adalah madu kah apa lebah tadi? Makan lebah tadi lawan daun tadi diberi Nabi Adam lah. Nabi Adam daun dimakan oleh lebah, timbullah napa? Madu. Maka madu nih pian jadi obat tuh bang. Orang apa bahkan pulang cocok gasan musim dingin dan cocok gasan musim panas pulang. Nah itu hebatnya madu tuh lah. Cuma ada nang asli, ada nang kada. Nah, ini pulang nang alihnya nih. Ada nang asli, ada nang kada. Cuma ciri-ciri madu asli itu sebutin aja ciri-ciri madu asli tah. Bila dibawa ke rumah bini sarek, nah itu madu asli tah ya kalau. Nah itu aja tah. Nah kemudian datang pulang ulat diberi pulang oleh Nabi Adam. Nyangaran beelang lawan orang soleh, ada kenang-kenangan, ada oleh-oleh, diberi ulat, diberi Nabi Adam daun, dimakan oleh ulat, timbullah sutra. Ya nang ulat sutra ngarannya tah. Nang kain nang luar biasa lembutnya. Tapi laki-laki gak boleh memakai sutra bebinian. Ya nang boleh kecuali memang ada penyakit, ada darurat. Nah itu hanya boleh pakai sutra. Nah itu. Tapi secara hukum lelakian gak boleh pakai sutra tadi. Kemudian datang pulang Baqaratul Bahar. Baqaratul Bahar itu model apa ngarannya nih? Baqarah itu sapi, bahar itu laut, model kuda laut lah. Lah kuda laut. Nah lalu diberi pulang apa ngarannya? Daun tadi. Nah di situ timbul pulang ambar. Ya nang minyak harum ambar ngarannya dah. Itu nang minyak harum nang nomor 1 misik, nomor 2 itu ambar, minyak harum nang paling harum juga ambar. Nang kita ini nang malaikat kasiangan ya Allah napa kah lagi itu kalah dapat nang misik dapat ambar itu kalah. Amun nang minyak harum kita segeram 2000. Iya nang ombah dipalit atau langsung hilang baunya ya Allah. Segeram 2000. Nah itu ada gampangan. Ada pulang kisah Nabi Adam nih lah nang kita ambil pelajaran. Ketika Nabi Adam turun, itu kadida nang hakonnya memaraki lawan Nabi Adam. Cuma ada satu burungnya, binatang-binatang tuh tahu bang, bahwa Nabi Adam ini memakan buah huldi, maksiat lawan Tuhan, kada diparaki oleh binatang. Tapi ada binatang nang memaraki. Jadi Nabi Adam tuh sorangan aja, sekalinya ada burung nang memaraki Nabi Adam. Jadi ujar Tuhan lawan burung tadi, burung.
Ikam kenapa jadi mengawani Nabi Adam? Binatang-binatang yang lain kan tidak mengawani Nabi Adam, ikam aja seorang yang mengawani Nabi Adam. Kenapa? Ujar burung tadi alasan tepat benar. Nabi Adam ini kan sorangan. Justru itu ulun kawani supaya berdua. Kenapa? Karena mun Nabi Adam sorangan kan satu nih, tunggal. Sedangkan tunggal itu sifat pian Tuhan nih. Justru itu ulun kawani berdua. Kenapa? Supaya jangan tunggal. Yang kehimungan tuh Allah Ta'ala. Ya jadi Tuhan apa? Ikam kena keturunan ikam. Di akhir zaman kena diolahkan orang rumah. Jadi keturunan ikam burungnya karena di akhir zaman itu diolahkan orang rumah. Dasar terbukti juga sarang walet. Ya Allah kan diolahkan orang rumah tuh ada yang sampai 300 juta. Ada gampangan mun seorang mana orang mengolahkan rumah. Ya Allah mun burung bah diolahkan orang rumah. Kenapa? Nah ini pelajarannya. Karena pada tuannya si walet ini nih. Ya Allah burung walet nih pada tuannya itu bakawan lawan Nabi Adam, memaraki lawan orang soleh. Akhirnya apa? Keturunannya pun dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Bah ada gampangan ludahnya aja berharga. Bahkan ludahnya nang dicari orang pulang. Mun seorang ludah tuh ada berharga. Ya Allah itu mun burung berharga. Mudahan ada sarang walet kena di wadah kita nih lah. Nah itu adalah berdoa ya dulu. Amun diuji kan memang banyak burungnya. Nah itu ada sama untuk orang datang mau uji. Pakai alatnya. Di atas tuh kan model kayak handak hujan tuh bang. Jadi jurang pas benar pian bagus benar mau olah sarang walet di sini julun bagusnya duitnya nggak ada ya Allah. Ngejanya duitnya ada ayo jas itu ya Allah. Duitnya nggak ada lagi bagusnya. Itu kisah nomor 1. Jadi kita bakawan lawan orang soleh, anak kita, keturunan kita pun dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Nomor 2 pulang. Ada kijang biasanya. Datang lawan Nabi Adam, dipusut oleh Nabi Adam. Umbah dipusut, didoakan oleh Nabi Adam. Batu bulik jadi ujar binatang nang lain nih. Kijang. Tumben ikam nih bau harum. Maka biasanya kau sing mandian. Ya Allah itu tumben bau harum tuh nih. Kenapa? Aku tadi datang ke Nabi Adam, dipusut oleh Nabi Adam. Nah didoakan lawan Nabi Adam, aku beelang lawan Nabi Adam, hendak berkumpul lawan orang soleh tadi. Alhamdulillah nah ikam mencium aku berbau harum berkat Nabi Adam nih pusutan Nabi Adam. Mendengar pian binatang-binatang yang lain kisah dipusut Nabi Adam, masing-masingnya minta pusut lawan Nabi Adam. Datang beelang ke Nabi Adam, kenapa? Supaya dipusut yun Dipusut Nabi Adam, didoakan Nabi Adam, bulik bang, kada berbau harum. Amun kijang tadi bau harum, ada ini kada berbau harum. Lalu jerenang binatang-binatang datang nomor 2 tadi setelah kijang tadi. Kenapa gam jadi bau harum kami kada pada sama-sama dipusut. Ada kalau nih selain itu nih kada ujar kijang tadi memang aku dipusut dan didoakan berarti sama ya lawan kita. Tapi ujar kijang yang membedakan aku datang ke Nabi Adam aku ikhlas hendak berdapat lawan Nabi Adam. Adapun ikam datang ke Nabi Adam ikam kada ikhlas kenapa hendak minta jape supaya bau harum. Nah ini pula artinya apa kisah nomor 1 kita berkumpul lawan orang soleh. Kisah nomor 2 perkumpulan kita dengan orang soleh tadi jangan sampai karena itu nah. Memang karena Allah, memang kita mengambil berkah daripada orang soleh, bukan nang berkumpul lawan orang soleh supaya ada foto lalu waktu menjabat kena disebarakan kan kadang-kadang kayak itu tah. Kada ikhlas ngarannya kita berdapat orang soleh supaya dipadahkan orang bagus supaya ini ada karenanya. Artinya kita berkumpul lawan orang soleh bagus cuma pulang ikhlas karena Allah hendak mengambil berkah daripada orang soleh tadi. Nya beda pian ikhlas lawan kada ikhlas itu beda. Di dalam kitab itu juga ulun ambil adalah sambungan kisah itu tentang ikhlas. Ada orang ahli ibadat. Jadi orang ahli ibadah tadi dihabari oleh orang kampung. Guru nyambet nih lah. Guru bahasa kitanya nih. Padahal ahli ibadah. Guru tuh ada pohon ganal guru ujar orang bunyinya behentu. Bejin. Tolong tabangakan. Kenapa? Karena banyak di antara orang nang menyembah lawan pohon tadi. Banyak di antara orang menyembah lawan pohon tadi. Didatangi oleh nang tuan guru tadi, nang abid tadi ahli ibadah. Dasar bujur pian ada jinnya, bakalah lawan jin.
betampai jinnya. Sudah kalau tadi semalam lah ilmu nang melihat jin dah ya lah. Sudah kalau Jumat tadi dah betampai jinnya. Bakalahi sakalinya kalah jin. Memang ahli ibadah. Jadi ujar jin jangan ditabang, kada aku tabang juga. Ujarna ahli ibadah kada jangan ditabang. Kayak ini jen penawaran ulun jin bila nyepian kada menabang pohon setiap hari kena ulun andaki di bawah sajadah pian itu 2 dinar. Pokoknya pian tenang aja, buka sajadah ada 2 dinar. Tapi jangan ditabang. Karena ulun julungi duit 2 dinar. 1 dinarnya tuh 4 gram emas. Yalah, anggaplah misalnya 1 juta nih lah supaya nyaman menghitung, padahal kurang pang 1 juta sekitar 800 berapakah ini emas nih lah. Anggaplah 1 juta berarti 4 juta, 2 gram 8 juta. Bah ada gambangan. Sehari 8 juta buka sajadah. Ada duit 8 juta dinar. Hari pertama ada duit. Hari nang kedua ada pulang duit. Hari nang ketiga kadida duit. Nah, artinya berarti aku nih dibongoli jin. Bejanji mah andaki setiap subuh nih di bawah sajadah sakalinya kada. Akhirnya bawa kapak hendak menabang ku tabang juga sudah. Lalu bakalahi pulang lawan jin. Bakalahi pulang lawan jin sakalinya nang kedua pian kalah sakalinya ahli ibadah. Kali nang pertama menang, kali nang kedua kalah. Lalu ujar nang ahli ibadah, kenapa jadi aku kalah lawan ikam? Ujar jin, ikam kali pertama itu hendak menabang pohon ikhlas karena Allah. Ada nang kali kedua ini ikam hendak menabang pohon bukan karena Allah, karena ikam sarek lawan aku, kada ku andaki duit 2 dinar di dalam sajadah. Beda. Nang mana ikhlas, nang mana kada ikhlas tuh beda. Nah, mudahan kita beramal beribadah nila diikhlasakan Tuhan. Nya bilanya ikhlas tuh kuat. Maka nalillahi baq wa maka nali ghairillah ghairu baq. Maka nalillahi baq bilanya karena Allah insya Allah takakal istiqomah. Nuntut ilmu karena Allah insya Allah istiqomah. Belajar sekolah karena Allah bukan umpatan kakawanannya. Bilanya umpatan kakawanan kawan ampi umat jo ampi apa jar umpatan kambing tumbur kah. Bilanya ampih kambingnya tumbur ampih juanya. Nah itu jadi jangan ikhlasakan ya ikhlasakan niat kita tah. Wa maka li ghairillah ghairu baq. Bilanya kada karena Allah maka kada kekal ya kada istiqomah. Ya uji orang napa panas-panas tahi ayam jangan gitu lah panas-panas tahi ayam. Itu nomor 1. Nomor 2 pulang Nabi siapa? Idris. Disebut Idris. Nabi Idris lah disebut Idris. Kenapa? Berasal daripada daras. Daras itu pelajaran. Karena sidin hobi ketujuh membaca. Nabi Idris nih. Jadi sidin ketujuh membaca. Pintar orangnya. Napangna kitab anu dibaca sidin. Bahkan ketika sidin dilantik menjadi nabi itu dapat juga suhub Idris ngarannya. Suhub buku nang kitab nang apa dijulung kepada Nabi Idris. Jadi hobi membaca. Nah, ini pondokan juga nih, ini hobi membaca. Jadi mutolaah, ini macam-macam hobi nih. Jangan hobi makan aja. Hobi membakso, hobi mie ayam ya jangan. Hobi membaca, hobi mutolaah, hobi menghafal. Nah sama Nabi Idris tak? Ada juga hobi berjalanan. Napa ngarannya tuh? Bilanya Honda atau berjalanan, napa ngarannya tuh? Touring, ya touring lah, itu adalah. Bila malam tak di bawah di atas gunung atau di bawah gunung, napa ngarannya? Camping. Jadi touring camping. Naik gunung napa ngarannya? Hiking ya lah, hiking. Bila Honda atau diangkat napa ngarannya? Jumping ya kalau itu adalah. Bilanya di hadapan lelakian tak babina nalo kurinyom napa ngarannya? Salting ya lah. Nang di baju kancing tak kami selawar hancing. Nah jadi hobi sidin adalah membaca. Kadang nang berjalanan tuh hobi. Bila berjalanan laju pada setum ya Allah. Atau bilanya pengumuman siapa nah hendak es buah mancap. Ada nang betimbay mulai atas ke bawah. Ada gembangan ya Allah. Umbah belajaran lambat benar kada. Ini hobi, belajaran hobi, nuntut ilmu hobi, menghafal hobi, membaca kitab hobi, cucuk aja pang pintar. Bahkan jan awal-awal orang nang berbicara tentang ilmu kedokteran, bi ilmi tif.
ilmu kedokteran bi ilmi tib, ilmu kedokteran yaitu Nabi Idris. Jadi orang-orang awal-awal orang yang berbicara dengan ilmu kedokteran Nabi Idris. Berbicara dengan ilmu matematika, harat matematika sidin. Itu Nabi Idris. Ilmu bintang Nabi Idris juga awal-awalnya. Awal-awal orang yang mau olah pedang. Awal-awal orang yang mau olah pedang. Awaluman ittakhadas silah. Awal-awal orang yang mau olah pedang ya Nabi Idris juga. Awal-awal nang menjahit Nabi Idris juga. Awal-awal nang menulis pakai pulpen man kataba bil qalam ya. Awwalu man kataba bil qalam Idris, Nabi Idris juga. Nah itu kisah sedikit Nabi Idris. Kemudian selanjutnya lagi apa? Nabi Nuh ulang. Nah Nabi Nuh ulanglah. Nabi Nuh ini Nabi nomor 3. Ada nama madahkan Nabi Nuh ini adalah Adam Sani, Adam nang kedua. Nah itu tah. Karena banyak nang matian ketika nang banjir biasanya tah. Itu ngaran sidin Abdul Ghaffar, ngaran sidin dah. Jadi Nuh itu sekedar lakop gelar aja. Tapi nang terkenal Nuh, Nabi Nuh, kadang nang Nabi Abdul Ghaffar dah. Bilanya Nuh, Nabi nang ketiga Abdul Ghaffar aja bingung orang ya Allah. Tetap ya Nabi Nuh juga. Nuh tuh Nabi lah, inggih Nabi. Nah itu tah. Jadi nang 25 ini tadi kata-katanya Nabi ajar percaya, artinya mengimani kada mesti kita hafal susunannya kada mesti. Nah apalagi kita nang Tuha ya kalah kada mesti nang hafal mulai Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh, Ibrahim sampai ke Nabi Muhammad tuh kada mesti hafal. Cuma intinya kayak ini aja Bian, bila ditakoni orang apa siapa misalnya yuk. Ilyas tuh Nabi lah jar. Ilyas tuh Nabi lah. Lalu jar kita Nabi, nah itu cukup aja tak kayak itu tah. Atau misalnya Isa tuh Nabi lah. Aja kita Nabi, nah itu cukup aja tak. Cuma bilanya nangka ini nah, Ilyas tuh Nabi lah jar. Kada aja kita. Nah, bilanya jawabannya kada Nabi, tuh kafir hukumnya. Nah itu tah. Maksudku Ilyas nang di asrama, jangan itu lain ya lah. Nah itu tah. Nah jadi apa ngarannya bila jawabannya Ilyas tuh Nabi lah atau Isa tuh Nabi lah. Kada. Nah tuh kafiran. Tapi bilanya Ilyas tuh atau Isa tadilah atau barangnya namanya Zulkifli kah? Ya Allah. Atau Musa kah misalnya? Misal Musa tuh Nabi lah. Ujar kita kada tahu. Arti kada tahu ini kan memadahkan Nabi kada, memadahkan kada Nabi kada. Musa tuh Nabi lah, kada tahu. Nah itu ada ikhtilaf di antara ulama, ada khilaf. Ada memadahkan kafir, ada nama memadahkan kada kafir. Nang muktamadnya memang kafir. Nah itu tah. Nah jadi kita kada wajib nang hafal mulai Adam sampai Muhammad tuh kada wajib. Nang penting bila ditakoni orang Ayub tuh Nabi lah, inggih Nabi. Yusuf tuh Nabi lah, inggih Nabi. Nah kayak itu tah. Walaupun misalnya anu pangjer, anu bacakan pang mulai awal sampai akhir, nah ham kada hafal lam. Sama tuh malaikat. Jibril tuh malaikat kalain gak? Inggih malaikat. Nah itu. Coba pang susunakan bang mulai Jibril sampai Malik. Nah kada hafal lam. Nah itu tak kada hafal. Nah itu cukup aja. Tadi artinya apa? Sekalipun kita kada hafal susunannya, cuma kita bila ditakoni orang, ini Nabi lah, inggih Nabi. Nah itu beriman aja tah. Artinya kada kafir tah. Nah kemudian ulang Nabi Nuh tadilah. Ada memadahkan Nabi ini itu Syekhul Anbiya. Syekhul Anbiya ngarannya adalah umur sidin di atas 1000 tahun. Ada madahkan 1700 tahunnya. Jadi penuhannya umur tuh umur Nabi Nuh tuh yang paling tua. Makanya digelar dengan Syekhul Anbiya. Kenapa? Karena Nabi Adam itu kalau kada salah di bawah 1000 tahun. Nabi-nabi nang lain di bawah 1000 tahun. Bahkan Nabi Muhammad 63 tahun aja. Nah Nabi Nuh nang ribuan tahun gitu. Jadi ketika beriman nang 1000 tahun deh. Berdakwah 1000 tahun, beriman 40 lelakian, 40 bebinian. Luar biasa ujian Nabi Nuh tah. Kada dana hakon beimannya lawan sidin. Ada kita alhamdulillah nih lah hatinya karunia Tuhan tah. Banyak nang masuk kayak nah. Ada ini Nabi Nuh ujian sidin luar biasa 40 lelakian 40 babinian. Berarti 80 nang beiman nih lah. Lalu disuruh mengolah kapal. Umbah disuruh mengolah kapal, tapi sebelum mengolah kapal disuruh dulu menanam pohonnya. Pohonnya belum tumbuh lagi.
Jadi ikam olah kapal. Tapi sebelum ikam mau olah kapal, tanam dulu pohonnya. Batangnya itu batang jati. Nah, jadi zaman Nabi Nuh tuh kapal Nabi Nuh itu terbuat daripada pohon jati. Tanam dulu ikam. Ya Nang Sidin menanam, tuntung menanam, ganal pohonnya ratusan tahun toh. Ganal pohonnya toh ratusan tahun, hanya mau olah kapal di atas gunung. Jadi mau olah kapalnya di atas gunung. Jadi orang jar masyarakat, nah ya nih Nabi Nuh nih bobongolan. Bahasa kitanya tuh mau olah kapal di atas gunung. Kurang mau olah kapal tuh di higa laut, di pinggir laut, di pinggir sungai, nyaman dilabuhakan ada nih di atas gunung karena memang sudah perintah Tuhan angka itu. Cuma orang awam kada sanggup memahami. Dihinakan orang tupang pian Nabi Nuh sampai-sampai kapal Sidin dibeherai orang. Sampai-sampai kapal Sidin tuh dibeherai orang. Jadi tiap-tiap nabi itu likulli nabiin adun. Bagi tiap nabi itu ada musuh. Likulli nabiin Abu Jahlin. Bagi tiap-tiap nabi itu ada Abu Jahalnya. Entah di zaman Nabi Nuh, zaman Nabi Ibrahim, zaman Nabi Musa. Nabi Musa kan Fir'aun nih. Zaman Rasulullah kan Abu Jahal nih. Jadi seberataan itu entah ulama gin ada juga nang Abu Jahalnya kayak itu adalah ada juga nang Fir'aunnya kayak itu nang memusuhinya tuh ada juga. Jadi dibeherai kapal Nabi Nuh. Sekalinya Allah Ta'ala datangkan bian penyakit korengan. Bokoreng seberataan nang membeherai kapal Nabi-nya ketulahan. Yalah bokorengan seberataan. Saking bokorengannya begaru terus sampai-sampai kada kau berjalan. Bekaraut berjalan hendak juga membeherai kapal Nabi Nuh nih pulang. Bakaraut aja saking kada kau berjalan lagi tah gara-gara gatalan bakaraut sampai naik ke atas kapal behera di kapal Nabi Nuh saking hendak membeherainya tah sakalinya pian tadingsir tegugur di kapal otomatis kan kena kotoran tadi nih awak kena kotoran sakalinya ombah kena kotoran tadi langsung wagas gatalan saking disapui kotoran tadi saking bebaik model salaknya itu tah entah kal panak kan apa kan inilah bebaik ya nang bahabar lawan orang di kampung jadi kam hendak ampih ke gatalan inggih apa obatnya tuh datangi kapal Nabi Nuh palitakan ampun ikam bahari ya Allah nah itu tah ya nang dipalitakan di awak tuh sampai pian habis kotoran tadi bersih pulang kapal Nabi Nuh ya Allah Ta'ala punya kuasa Allah Ta'ala kudrat ya Allah mampu aja Allah Ta'ala memberasihi apa tadi nang kapal Nabi Nuh tadi lalu banjir ganal itu 40 hari 40 malam hujannya pian kita jangankan 40 hari 40 malam nang banjir nang semalam ya Allah semingguan aja hujannya aro banjir ya Allah banjir seberatan sampai ke sini-sini ya banjir jadi ini 40 hari 40 malam kayak apa anunya nih banyunya ya nang sampai 150 hari aja di atas kapal 150 hari di atas kapal itu persyaratan nang mana naik kapal tuh kada boleh berkumpul dua laki bini kenapa karena mun berkumpul timbul kena bebarat kapal dapat anak seikung yalah kayak itu terah jadi kada boleh berkumpul ayam dua laki bini kambing dua laki bini kucing dua laki bini supaya jadi penerusnya nih jadi dua laki bini diambil istilah model kayak gajah apalagi nang pinggul panjang dah apa ngarannya nih jerapah ya Allah modelnya tuh dua laki bini tapi persyaratan bila naik kada boleh berkumpul sekalinya pian di atas kapal itu kucing memadahkan kenapa ujar kucing wahai Nabi Nuh ini kisah guru jopang lah belum pada tahu di mana kitabnya ujar kucing wahai Nabi Nuh tuh anjing tuh nah berkumpul dua laki bini ya nang didatangi Nabi Nuh sakanya dasar bujur aja anjing bangsat bener kucing ini ya Allah itu lah memadahkan sakalinya kada lawas pian haro kucing pulang nang berkumpul dua laki bini nah ini ngarannya bisa memadahi orangnya cuma kada maamalakan kabura maqtan indallah antaqulu ma la taf'alun bisa memadahkan orangnya sakalinya seorang menghinip juga iya nang disumpahi Nabi Adam Nabi siapa tadi Nabi Nuh makanya kucing tuh yang lihat aja bilangnya ini hendak berkumpul dua laki bini itu hamuk mungkin nang sikung miau ya Allah nang sikung miau jauh ulang tuh lihat kucing kayak itu pian lihat aja bujur-bujur ya Allah nah itu tah tapi bila sudah ya nah dapat tam sudah ya Allah itu telah dapat tam sudah 150 hari itu berapa bulan tuh berarti tah 30 bagi 150 berapa 5 bulan di atas kapal 5 bulan
Itu kisahnya jer mulainya itu mulai tanggal 10 Rajab, mulai hujannya atau 10 Rajab. Coba kita anukanlah 5 bulan tadilah, 5 bulan. Apa pula? Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal. Oh, menghitungnya mulai Sya'ban. Sya'ban adalah Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. 10 Dzulhijjah kan 5 bulan. 10 Dzulhijjah tuntung banjir. Lalu terdampar di gunung. Ngaran gunungnya itu Gunung Judi ngarannya. Gunung Judi ngarannya adalah lain nang judi, itu lain pulang. Gunung Judi. Itu ada pulang kisahnya tuh kenapa Gunung Judi tah. Cuma intinya kayak ini, setelah banjir itu reda, kada wani keluarannya pian di dalam kapal tah 10 Dzulhijjah tuh kada wani keluar. Kenapa jadi kada wani keluar? Jawabannya kalau pena datang pulang banjir susulan. Kan bisa atau banjir susulan atau gempa susulan tuh bisa. Jadi sebulan pen di dalam kapal pulang. Kapalnya ganal bener. Sebulan dalam kapal ada wani keluar, berarti Dzulhijjah, Dzulhijjah apa? Muharram. Ya, nang turunnya Nabi Nuh dari kapal tanggal 10 Muharram. Hari apa ngarannya? Hari Asyura. Dan Nabi Nuh itu keluar daripada kapal tanggal 10 Muharram itu dalam keadaan berpuasa. Kenapa? Bersyukur lawan Tuhan, ampih banjir, selamat daripada banjir ganal. Jadi puasanya Nabi Nuh itu di tanggal 10 Muharram karena syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian umbah keluar ngaran mata nih banyu aja nang dilihati ya nang model kayak raum mata. Ya nang kesanya jadi disuruhkan becelak. Jadi jar Tuhan Nabi Nuh itu di dalam kitab Nuzhatul Majalis ada telah Nabi Nuh suruhkan kaum ikam becelak. Kenapa nih mata pena apa bahasa kitanya model pucat kamu kayak apa ngarannya telah ya model raum lah penjanak kayak itu tah. Nah jadi dicelaki supaya nang model galak pulang mata. Makanya tanggal 10 Muharram apa jar? Apa di antara nang disunahkan apa jar? Becelak, adalah becelak. Barang siapa becelak tanggal 10 Muharram maka kada bakalan buta jar untuk selama-lamanya tah. Setelah turun, ini pulang nih sampai kepada mengolah bubur Asyura. Ini Allah. Setelah turun itu Nabi Nuh mengumpulkan 7 biji-bijian. Entah biji apa-apa wallahu alam lah. Biji jagung, biji tiwadak kadeda bang. Yalah, itu telah pada biji nangka makinnya. Jadi biji-bijian tak, biji gandum 7 biji. Ada kita terkadang mau olah bubur tuh sampai 41 macam. Ngeri bener ini sampai nang kayu jabuk terbuat juga ya Allah. Ya Allah. Ada nih 7 biji-bijian aja. Jadi kumpulkan lalu diolah bubur. Nah, itu kisahnya olah bubur nah, sampai sekarang nih di tanggal 10 Muharram. Dalilnya mana? Ya dalilnya kisah Nabi Nuh tadi di dalam kitab Nuzhatul Majalis tadi. Nah tapi nang kada bagusnya nih kayak nih beolah bubur lalu beundangan johor makanan sekalinya. Nah berarti kada puasa ya lah kayak itu berarti kada puasa. Jadi mau olah bubur itu dibagiakannya tuh ketika berbuka puasa kayak itu aja jangan nang tengah hari. Ini ngersing puasaan tuh nama ngawah. Nah sudah dikit lagi Nabi Hud pulang. Nabi Hud kaumnya Nabi Hud nih Nabi Ad jar kaum Ad ngarannya nih lah. Jadi Nabi Hud kaum Sidin ngarannya Ad. Alam tarokai fa fa'ala rabb lain bi ashabil fil lain. Alam tarokai fa fa'ala rabbuka bi'ad irama dzatil imad. Nah itu alam tarokai fa fa'ala rabbuka bi'ad kaum Ad nih pian kenal awak kayak Nabi Hud juga mudah-mudahan kita ziarah ke makam Nabi Hud nih lah di Hadrul Maut sana tuh ada yang ngaruhnya ada setahun sekali ziarah Nabi Hud. Ya alhamdulillah lu pernah ke situ lah. Itu pian di atas gunung kubur Sidin dah, makam Sidin di atas gunung. Cuma bagian mukanya aja pang nang terlihat lah di mana akhirnya wallahu alam kayak apa awak Sidin. Intinya gana-gana kaum Nabi Hud tuh gana-gana, kaum Ad tuh gana-gana. Tinggalnya aja di gunung-gunung. Kada kau mau olah nang dari semen kada kau.
kada kebataan bener ya. Ini orang ketinggian, jadi gunung dipahat tapi kan gunung dipahat. Nya sesuai aja Bang awak ganal kalah karena dahulu kesannya aja nasinya aja kayak kepala. Jadi model sebuting nasi itu hibak lawan pemanas ya Allah. Nah itu nasinya aja kayak kepala. Ya cocok aja, ya Allah cocok aja tuh ganal-ganal awak. Nasinya kayak kepala, nyamuknya kayak ayam pulang, udah gampangan. Ya nyamuk kayak ayam, nah, gampangan itu. Sekali sedot aja kita ini habis ya Allah darah. Nah, itu Nabi Soleh pulang. Nah Nabi Soleh itu kaumnya adalah kaum Samud, kaum Samud. Sidin bisi onta nang keluar daripada batu. Jadi batu kemudian keluar dari batu tadi onta. Nah ini hebatnya nih. Artinya benda nang mati kawa mengeluarkan benda nang hidup. Benda nang mati kawa mengeluarkan benda nang hidup. Napa? Tuh onta Nabi Soleh tah. Itu keluarnya daripada batu. Nah, naqatullah onta nang dimuliakan. Bahkan kan ada 10 binatang biasanya jenang masuk ke dalam surga. Di antaranya onta Nabi Nuh. Nabi Soleh. Yang terakhir Nabi Ibrahim pulang. Jadi kita bagilah sepasal jadi sebulan tuntung. Nah itu kan karena Lut, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Syuaib, Harun karena tak malam Jumat Dudinya pulang Musa, Ilyas, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyasa anilah. Kemudian selanjutnya Yunus, Zakaria, Yahya, Isa dan Nabi Muhammad. Jadi kita olah 4 nih. Jadi sampai Nabi Ibrahim dulu sesuai kolom. Nah, sesuai kolom. Jadi Nabi Ibrahim itu orangnya pemurah. Makanya kan Ibrahim itu berasal daripada Abun Rohim, abah nang pemurah. Cucuk Nabi Ibrahim itu orangnya pemurah, maka keturunan Nabi Ibrahim itu ada nang jadi raja, ada nang jadi nabi. Ada nang jadi raja, ada nang jadi nabi. Kenapa? Orangnya pemurah. Nah, jadi ini pelajaran pulang bagi kita nih, membaca manaqib nabi nih. Napa? Bilanya kuitannya tolak pian pemurah, insyaallah anaknya beruntung. Nah, itu tak bisa sugih atau alim. Itu bilanya kuitannya tuh pemurah, peduli dengan guru, peduli dengan agama. Itu bisa alim anaknya atau sugih, bisa jadi nabi, bisa jadi raja. Itu zaman Nabi Ibrahim lah. Nah kemudian Nabi Ibrahim ini pulang awal-awal orang nang beuban. Nabi Ibrahim bangun guring melihat ada putih. Napa nih Tuhan? Ujar Allah Ta'ala hada wiqar fid dunya wa nurun fil akhirah. Itu adalah wiqar itu jadi kita wibawa. Jadi orang beuban itu adalah wibawa, ada bisi pengaruh. Ya ujian Nabi Ibrahim napa Allahumma zidni wiqara. Ya Allah tambahi pengaruh ulun, tambahi wiqar ulun, tambahi wibawa ulun. Umbah dilihati haro banyak uban sekalinya ya Allah. Ya berdoa minta tambahi Bang. Itu. Awal-awal orang nang besalawar itu Nabi Ibrahim. Berarti dahulu sing selawaran tuh berarti ya Allah. Entah betapi wallahu alam. Intinya awaluman tasarwala. Awal-awal orang nang besalawar. Jadi kesannya bumi itu berucap, Ibrahim, ikam kada supan kalawan aku. Ikam kada sing salawaran tuh nah, artinya barangkali betapeh lah atau bejubah lah. Ikam kada supan kalawan aku. Iya nang Nabi Ibrahim besalawar ta. Nah, berarti ini satu pelajaran pulang madhab ahlus sunnah wal jamaah berkeyakinan benda mati itu mempunyai perasaan. Itu madhab ahlus sunnah wal jamaah memadahkan berpendapat bahwa benda nang mati itu mempunyai perasaan. Benda nang mati mempunyai perasaan. Nah, apalagi benda nang hidup makinnya Bahkan benda nang mati itu bertasbih gitu kalau aja. Bila kita buka lawang nget, ya kan gitu tah. Buka lawang nget. Itu sebenarnya lawang itu bertasbih. Atau kita dahulu sepeda ulun pemsikal. Cikot ya kayak itu lah. Atau tasbih tanya tak. Ya Allah. Nang nyatanya dulu olinya kurang. Ya Allah. Cikot. Mau diterjemahkan tuh duit. Nah itu rasanya lakasi ganti maksudnya itu adalah lakasi ganti gitu. Bertasbih. Jadi mempunyai perasaan. Guru ulun pernah berkisah. Jadi Jasidin, aku pernah bepadah tuh nah. Urang betakon. Motor ini dijual kah guru? Nah itu tah. Urang betakon non guru nih. Motor ini dijual kah guru? Jadi ujar guru kalau kada salah kata-katanya kayak ini.
dijual aja mun adan handak. Kalau ada salah kata-katanya kayak lah dijual sakalinya pian jer mulai itu maka di hadapan motornya tadi dijual aja mulai itu motornya bahan rusak mambunya mah anggap so kok nya benda mati itu kan ada perasaan. Jadi bila hendak berjual motor itu jangan bapak ada di dalam motornya ini ku jual juga harus hanya mogok ya Allah. Nah itu jangan. Ya umbah itu silin nukar motor asalnya motor kijang, umbah itu nukar pulang motor Avanza. Ada pulang nang berucap guru jar di dalam motor berucap guru jar apa ngarannya kada berganti kah lawan Pajero kah atau lawan apa Alfamart kah yalah Alfat kah ya Allah. Jadi ujar guru tadi sambil memusuti ke motor nih kayak apa aja kada ku jual sambil memusuti. Nah emangnya merasa berharga ya nang belaju tuh motornya ya Allah. Nah itu kenapa mempunyai perasaan. Jadi sekali lagi mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah kenapa berkeyakinan bahwa benda mati itu mempunyai perasaan. Jadi jangan kita hinakan Honda di hadapan Hondanya. Ya om dibongol-bongol Honda ini jangan kita. Jangan kita hinakan, apalagi banyaknya yang lainnya. Jadi benda nang mati aja mempunyai perasaan, apalagi benda nang hidup, nang bergerak. Ya Allah makin ya mempunyai perasaan. Benda nang mati aja istilah mejan ini, nah ya Allah. Ingatlah kan kisah di zaman Nabi tuh kisah mimbar kah? Mimbar umbah dipisahin Nabi menangis mimbar tadi. Mempunyai perasaan berarti tah. Nah sudah tiga situ kan wallah subhanahu wa ta'ala ala mudahan ada berkahnya mudahan kita kalimat tinggal culi mengikirun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hadiniyah wa kulli niyatin salihah ila hadratin nabi al-fatihah. Wabillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad al-amin wa 'ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.